Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sikwimeko ke kaKhanyisamayo, ngoba imeko kaKhanyisamayo ithande ukuba nkenenkene ngoluphina uhlobo. Ndiqinisekile naye ekulaa ndawo ahleli kuyo umfana omdala uzibuza imibuzo engaphendulekiyo into yokubana ngaba na kwenzeka ntoni na kum ndinguKhanyisamayo, ngoba ndahamba eMzantsi Afrika ndithengiselwa iqela lase-Algeria, ndiyiplayer eyayikubafana bafana, ndisistrayikha esaskora ama-goals. Kodwa kwenzeka andalenza ixesha ndinguKhanyisamayo phaa e-Algeria, yaze laa timu yase-Algeria yenza icebo nako into yokubana ke ize ndibuyele kwisidima sam ndinguKhanyisamayo, mayindilowunele itimu enkulu yase-South Africa ebizwa ngokubana ke yiKaizer Chiefs. Ndiqinisekile ke eyona ntloso okanye yona ke into yayifunwa ngabezizikhulu zalaa timu kaKhanyisamayo kwakubana ke uKhanyisamayo lo abuyelwe sisidima sakhe nokuzithemba, ngoba xa ezodlala itimu engakeKaizer Chiefs kuyafana into yoba ke noko usekwitimu ke esazophinda imphakamise. Kodwa kuyenzeka kubonakala into yokubana ke yonke loo nto ayenzeki endaweni baphakama uKhanyisamayo uya esehla, futhi ke i-performance ke ayinikeza iKaizer Chiefs, i-performance ke ezange sayibona enayo uKhanyisamayo, namathemba okubana ke angaze aphinda abuyele kubafana bafana. Ubusadlala ngolaa hlobo phaa kwiKaizer Chiefs, amfiliba angeke akwazi ukubuyela phaa kwibafana bafana. Siselapho ke kuyimfana omdala umbuzo umile into yokubana ke ingaba na uKhanyisamayo ubuchule bakhe into yokubana iKaizer Chiefs imthathe ngokusesikweni na, okanye iKaizer Chiefs vele imkhulule nje ithi makahambe umfana omdala, ngoba iimetshi ezishiyekileyo ngoku ziyi-10 kuvala isizini. Ezo metshi zoyi-10 zizona ke zakusindisa uKhanyisamayo into yokubana ke ingaba na uyahlala noba uyahamba phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Imetshi ezishiyekileyo ziyi-10 baphulaphule, and ndiqinisekile kule 10 games abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs ngoku abekho kwiphulo apho bafuna uthesta ezinye ii-players, bazothesta oKhanyisamayo bazothi siyanisindisa ningahambi. Bazofuna usebenzisa ii-players ezizokwenza umsebenzi wabo, nabo ba-under pressure abaqeqeshi bafuna impumelelo, kwenza into yokubana ke bayenze le nto bayithunywe yimanagement njengoba bethunyiwe kuthiwa ngomadoda sifuna ubuyela kwikhefu, sifuna uhlala phaa kunumber 3, sifuna ungena kwitop 8. Ndiqinisekile nabaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs ke ngabazukwazi kubana besithi masike sikunikeze ithuba Khanyisamayo nze into yokubana uzibonakalise, mhlawumbi ke utsho usinde. Abanokwazi ulenza lo xesha bawufuna besebenzise oWandile Duba, oFlavio Silva, abantu abazokwenza sure into yokubana ke bayenza umsebenzi bawuthunyiweyo bawugqibe, ngoba nabo abaqeqeshi ba-under pressure kule 10 games funeka benze sure into yokubana iKaizer Chiefs ingena kwitop 8, iKaizer Chiefs ibuyele eAfrica, iKaizer Chiefs ehlala kunumber 3. Injalo ke baphulaphuli ke ndifuna ke ndive apha kuni into yokubana nina niyibona njani nale meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.